Kwezi watukufu wananya maraya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni sirenga mrongoo unu mauri namna ikao nde nazi anyesa ile nreaji, na nyese maoneo yangu harumwa ya actualité ikao nde irema entsi, haswatwani harumwa zo zikao nde muzo nao, notamment wawo ikao nde walio mba wo ma opposants politiques, be leo washuka Komori, wasendrelea na zi difficultés zikao nde zidjipozeo harumwa entsi, nazo zikao nde zidungu urongolwa uzalekeana na communauté internationale, ika irongowa, au ika yambilwa, au ika irongowa, au ika intrini, nibainishe ndrongoo mbili ta upara ntraru. Handani watukufu kwezi, zi points zo zo mbili ntso intervenir à la fois sur l'actualité politique yatru Komori, en même temps réagir un peu sur la question de l'actualité ya relation yatru baina ya siasa sha Komori, na lisuala lalekeana na i hadisi zini communauté internationale, ika yambilwa, ika irongowa, itsorongowa, ika ifanya, ika intrini, et cetera. Nirudi nihashirishe wawo ikao nde nakuwambia nyangu mwandroni, haswatwani harumwa zidjama zikao nde wananya wa Ndzuwani rikao rika harumwa e combat ini, na wananya wa Komori ikao rika harumwa e combat ini ya opposition, nakuwanyesa amba ne wale ikao nde waranyesa siku ile, maka wakotsaha, maka tra lancer i opération ya ukamba wa Ndzuwani wakotsaha, amba rikusamanyise i front, wantru wao wende harumwa pacte ikao isidone, ifaliki, itrendrewani wa Ndzuwani sur la question de la stratégie, harumwa souci ya huka amba rakotsaha ribainishe, au riclarifier i objectif ya opposition ya shisiasa sha Komori, nazo zikao nde rakabili ritsaho risifanye mba iyo ntrini nde ritsahao. Wananyatru ikao wa Komori wa masiwa yasalia, haswatwani nde lishisiwa sha Ngazidja, wengine mwao wa lever bouclier, wanyongowa huka kawasi radhi, wala kasikubali huka mba ilazimu i opposition, i stratégie ya opposition itrendrewa, pvuka vurumilwa expression ikao ya harumwa u leadership wa Ndzuwani, bimaana ifaliki na usoka ni wa opposition, uzingariwane na wa Ndzuwani ile ranyese pvahanu ikao nde rendrao, riclarifier ne objectif ya ezo zikao nde rakubaliana nazo, amba risenda nazo, rendra zidai pvanu pvangina. Mana isuku iyo nakuwaledza ntrini. Nakwambia wa Komori mbana tsitanabahi huka wananyatru ikao ra harumwa i combat ini, riwanao huka amba risiwana contre le régime d'Azali. Mais surtout, risiwana hauka ilazimu wantru wa respecter zo zikao nde raka raandiana harumwa zi accords za Fomboni. Wananya wengi ikao wa harumwa opposition eni pvani, peut-être wasimwenga Azali, nde kawastukiwa huka iyezini itsodjo ibaki Ngazidja, na ika Azali abuza maendeleo ya isi namna ini mba iswa autorisé, wadjuwa wake makandida. Pvapvo rakotsaha mkabala wo, riwaledze suku iyo, amba umbelu wo hore mwenda harumwa communauté internationale. Isi lazimu rike sûr mba zo zirongolwa wo hontrini, kakula mara na pvapvo nsirudi, encore une fois, nendzeledze wananya wa Ndzuwani ikao nde raka harumwa, werulwa harumwa i combat ini. Niwambe mba zini nde zile zikao nakokana izi hashirisha kakula siku na urongowa ma makalima, hodja tsi nde mtru urongowa mana pvanu nte shahada, roambilwa mba mtru wakubali mba Waislamu, utsodjo urongowa hanyoni, be mtru ushuhudia ha ulimi na pvale umodo ukubaliwo. Utsodjo urongowa hanyoni, na ika umo kakubali, pvapvo kusina sincérité, kapvasi sincérité harumwa idini, be ile ntrongo yaho wafanya tu. Bimaana harumwa wawo ikao, retour à l'ordre constitutionnel. Ritsopvendza zitrongo zini ziregee hale zikao, wasi kadha be kawasendra harumwa momo ya umba wa clarifier uka, amba yimbwa na riwana upvani, ini risiwana, mana pvwa Ndzuwani na Mwali, wadhulumulwao, mana iyezi ya Azali ikao, ihe ya en 2016. Parce que iyo nde itour ya Wangazidja ko lazimu waende, ije ibuza maendeleo huka, imette en cause zo zikao nde raka andiana harumwa li katiba la Mwali la izi accords za Fomboni. Wala wasidale huka zi accords za Fomboni, sa zile accords za réconciliation nationale ya ntsi ikao, ika iwaswili harumwa mpaka amba Ndzuwani ike itrende daula. Wasuwasalia, risishukuria na uhimidia, mana nyangu isuku rikao ridzwa la uka wasi wa Komori. Ro dungu, ro dailia idaula ya Komori na upvamoja wa Komori. Isuku pvako reme mihima ya ukutru zibaisha rika harumwa zi lycée, ne rika contre na uzo, ta ivo ilio quel que soit wakati karaparwa nyesa ukamba pvale risunga mhono wantru ikao wa harumwa ukutruzi. Ntsodja harumwa suala lo, ile ndjo ni clarifier parce que c'est un faux débat. Faux débat ikao wasalia nde ukutruzi ndo tso pvo solution, tsi ukutruzi tsi ndo tso pvo solution fa imma. Nistana ashirishe wawo ikao nde wadungu fikiri omba pvale mkini labda ukutruzi ile solution, wayelewe amba ne pvupviri ukutruzi riwono wa wakana ukutruzi namna wako gérer zo zikao ndo wako djifanyilia, pvupviri wawo ikao nde walio na Ikomorini, shini tsi shama intsi association ya Shingazidja, mauri nde namna wasalia wakutruzi wafikiri wo, Nde raendra wasi wa Ndzuwani na wa Mwali randra ra adhérer. Pvapvo kapvwa ntrongo karisiridjivia, lazimu rongowe amba, wasi risiregia dza turulawe mana shini shama shanyu. Komori ini itsengwa na Wakomori wa masiwa yontsi pia. I acte de naissance ya composer i daula ya Komori yo isinywa na Ahmed Abdallah Abdurahmani wo Mndzuwani wa Shidomoni nde isinya. Acte na, mengoni mwa acte zikao zicréewa no association ikao yakowana na uhuwana amba walazimu wandru wazunguhe indépendance, isuku iyo wao Wangazidja wasalia wakao waka harimwa libara la Afrika, wanyisa harimwa mouvement Molinako. Dans les années 60, avant même la création du Molinako, uwo sénateur communiste wa Shimtsamdu aka Bushini, nda mwangisha Said Mohamed Cheikh, amwambia amba lazimu renge orientation ya handra, wandru wandrise hwenda vers l'indépendance. Baisha ukia vuka wao ikao, kawako djivwa na zitrongozo. Mana zini ndrongo ntrini. Tsaha nanyese mba Mndzuwani. Kasina hudjambia Maore pvale ana ntrongo dandro, asondro wondzo wa muhona ndrambi, ma, basi ka ntrongo ini kamsirifanya, wasina dja ritsodji retirer, risidji retirer harimwa ntrini, mana i masiwani yani tsi ya Shingazidja, masiwani yani Makomorien, ini tsi shisiwa shikao, shini ina association ya wandru nde raendra. Bimaana wami Mkomori ikao nisidjidai harimwa haki. Za ukamba pvwa dhuluma niwonao. Na himo djidai nisidjidai mba wami Mkomori, harimwa upvamoja wa Ikomori, niwanilie maesha mema harimwa Ikomori, harimwa upvamoja wa Ikomori. Petsi hukamba pvale werambilwa, mana mndru ikao, neka mfano hadisi. Pvwa mndru ilio mba wasoro mdjo amba unu mkutuzi. Isuku yontsi mndru uwo, atsohimao, na ikawa ye mkutuzi be wepvendza dhuluma, ahitawala Ndzuwani atsofanya dhuluma Maore nde zo razona makati pvwaka ma ukutuzi na stambu zikao zakofanyisha zasho dhuluma rakozona waja wazasalia. Tsi sirongoa amba siku pvwaka ukutuzi kapvwaka zema, kapvwaka za kukiri, mana ta leo pvanu rilo harimwa upvamoja, pvwa zikiri pvanu kazisikiri. Zo nde rizilano nde zitrendwa, be tsi hukamba pvale wandru weka wakutuzi, au kawasi wakutuzi, nde ifaidishao, au et cetera, et cetera. Nakotsaha nibainishe harimwa suala lilo pvapvo. Pvo zina korongoa ntrini. Pvo zina kwambia Wakomori amba karisina, devant ya ulimengu, harimwa zimbwana zini riziwanao, karisi mba pvale rina ntrongo zilio amba za harimwa uhaki, wahanyesa amba pvane wananyatru ikao nde riwanao zikomba zini wana vision moja na wasi. Wo dungu ushemeledza, retour à l'ordre constitutionnel, wami dungu udzisa mana rambilwe ntrongo itulwa umoni pvapvo. Wasalia isuku ikao ndo wahimao. Wahe mwandra umbelwo, wasondro daya, wasondro ona na pvahanu, wasondro ona maulimengu yangina, wo wanyesa amba pvuhibiwa voti za pvira 2019. Zizo ntrongo zo Azali ahibia voti atrendra na dictateur. Iyo tsi nde umwando wa zintrongo zini, umwando wa zintrongo zini, c'est la mise à mal ya zi accords za Fomboni zikao zitulwa harimwa taabu, iyo nde zirishidi alishidza wasosalia. Wawe ikao ndo warongoa amba wasenda ndrao ne communauté internationale. Communauté internationale iyo kapvwa Wakomori Wangazidja wasalia, wahe mwandro iwona, wondro yambia amba pvwa voti zidjao Komori. Zivoti zo rapvendzo mia, amba ritsaha zisécuriséwa, au tsi djo tsaha warendeni, zivoti zo kazishuhulisha wasi wasalia. Ritsaha ranyese amba communauté internationale iyo, wasi wasalia rina masuala ikao, wasi wa Ndzuwani na wa Mwali, ritsaha ridzise communauté internationale, na Wangazidja mapoliticiens, au tsi mapoliticiens walombana, wao ma sincères harimwa ikombani, ndo wasuhudzise communauté internationale, masuala tsi ukamba wa sécuriser élection. Mais pourquoi avez-vous abandonné vos responsabilités harimwa suala le comité de suivi ya zi accords za Fomboni, zikao muka wanyu ma signataires wa accords za Fomboni arudi mwa harimwa comité de suivi? Pvao nde pvahanu ikao wandru wakolindra. Pvwa masuala likao lo dungu dzisiwa na wasalia, tsi leo nilidzisiwa pvani, qui a mis à mal les accords de Fomboni. Nisidjibu suala lo parce que wandru udungu urongoa na huntrini. Kawaida mtsu dungu udjibu masuala dzisiwao. Be ntsaha nidzise, mana wamkia wanadamu hemo urongoa zintrambo na hurongole na ubuzza. Zi accords za Fomboni zicréewa avec deux objectifs. Objectif ya handra, c'est la tournante. Objectif ya pvili, c'est la question de l'autonomie des îles. En 2009, makati ikao Ndzuwani kaendre waswili djarada idjambia amba itrendre daula, amba yakozipvira ta wafalume watawala harimwa intsi ya Komori. Amba kawatsodjua wenda Ndzuwani, be sha ukia wao wa Ndzuwani. Mana pvanu nde zi réalité lazimu rambiana zo. Jusqu'à ce que pvwaswili suku mba avion yakoleledziwa bunduki, yambilwa amba ilazimu iregee. Pvure mwa débarquement Ndzuwani, wantru ikao ndo wakarenga Ndzuwani teka. Nisirépété pvanu nirudi nizirongowe. Makati yezi yaka Ndzuwani, wamtsika Ndzuwani. Katsina labu shina regia na ipara amba ika pvapvo. Tsaparo ka pvamoja na uyo na ami na kowana na uyo na huidénoncer. Parce que c'était un régime ya terreur. Ikao zitwabia zakofanyisha harimwa régime iyo pvapvo. Baisha kana quelque ndjema tsizirongowa pvani. Beka zakoshipvidza. Isuku iyo, wasosalia rakowana nayo. Makati zi réformes zakofanyishiha yakamba i débarquement idjiri mwa 2008, pvapvo débarquement iri mwa mtsi ta Komori. I réforme yakofanyisha mana pvo dungu urongolwa ntrongo amba Sambi, makati adja fanya wenda mettre à mal les accords de Fomboni. Pvo udjamba lazimu wantru wa harmoniser les élections aux Comores. L'harmonisation des élections aux Comores, ça veut dire quoi? Nde hukamba wa Komori nyangu usuku wantru wangia harumwa maandamano ya réconciliation, idjipara amba kakula mwaha lazimu fanyishe voti avec tous les moyens za lazimu zimobilizewa. Pvo udja suala la ukamba lazimu wantru wa harmoniser zi voti. Wantru wafanye namna pvoko wasikusanyise maore namna ini zikusanyiso pvani. Tout le monde est d'accord, ndrongoo zini zifanyisho pvani, inde hairi yatru. Fa imma isuku iyo, i point ya pvili ya développer harumwa zi accords izo pvapvo. Pvuka nde article 9. Ikao, i constitution ya handra yaka, ya kwanyesa, amba ne, kakula zo zilio. Amba ne, kazapvolwa harumwa i responsabilité ya union zintsanu zile. Zisi baki ya masiwa, wazurumie te isuku itsoka wo pvo udja zi loi organique zidjo clarifier wo zi responsabilité za kakula mtru, ile kakula mtru apvolwa shahe. Bimaana, kakula ka attribué harumwa zintsanu za koregea ya masiwa wa gérer. Zintrongo zo zifanyishiha. Zifanyishiha namna iyo. Fa imma, harumwa i réforme ya Sambi yadjafanyishiha. Pvufanyishiha ntrongo ikao i article 9 idje clarifier des responsabilités zikao zilistewa. Ini na ini na ini na ini na ini ya shisiwa. Kakula iliyo mba kayapvolwa shisiwa pvapvo itrende ya union. I acte iyo, effectivement, i affaiblisse i autonomie, mais kaya mettre en cause les accords de Fomboni. Wawe ikao udungu urongoa mana mikie wantru weyezi ya bakaro udungu urongoa amba zi accords za Fomboni zo zefanyilwa kadha, zarendwa kadha. En 2016, makati zi accords za Fomboni zapvira, 2016 yadja de tour ya Ngazidja. I parti ya Bakari signé accord na Mamadou mba wasimsoutenir Mamadou harumwa i tournante ya Ngazidja. Waso wasalia zirohodzo. Waso wa Ndzuwani makati rahima leo en 2021, ruwani ya wo i tournante, ruwa kiomba kawasa tournante mana pva Sambi afanya réforme en 2009. Rako lazimu ruwadzise au ruwadzisa madhwamana wao ikao nde rako kama hadisi na wao. Na murambiye i position yanyu, mana rielewa en 2016, mamsigné accord mana zivoti zika nde Ngazidja. Pvani ze hemo dja Ndzuwani nde zipoze o problème. Na nehika wanyu musifanya siasa. Mudjipara amba wanyu wantru wa ufanya siasa. Isilazimu suku iyo, mudjiviwe mana pvusija voti Ndzuwani mdjo mwanyese mamka tukufu Ndzuwani. Arudi mna na popularité. Kamtsodjo mwarongoa amba Ndzuwani yanyu, wanyu pvendze Ndzuwani, muna popularité Ndzuwani, ne mwariya huka amba kamustapvwa dja voti Ndzuwani. Kakula mtru ile mba we djambia amba na popularité. Awa djambia amba arendre zema, we hupvia huka pvufanyishihe voti, ile ziclarifier, wanadamu waendre, adjilo hana, idjiri mahe, harumwa uchaguzi wa voti. Iyo nde namna zifanyishihao. Donc leo, waso wasalia, na ika rikubali mba i harmonisation des élections idjiri ndjema, i changement ya article 9, i affaiblisse autonomie. Ce qui veut dire, amba iyo possibilité ikao yatsodjuwa ifanyishiha. Be pvwa wasalia, wo pvwa mwa montsi pvapvo, wanyesa, amba ne, pvapvo, pvuka pvubudzwa, sharia, shi affaiblisse pvanu, pvoka shitso sha corrigewa, be pvapvo lazima yese mba pvapvo wangine mwafanya. Ça veut dire quoi? Pvwa mwendza masera, ako inshi jirani na hatru, aparo hibiwa nguo siku iyo. Wanatsa zirengwa wandra wazilatsa. Azungua zinguo zete para marabi djo asili arongoa amba namna hizi para nsi zitia moro. Iyo nde raisonnement iyo wantru wao wairongoa pvapvo. C'est-à-dire, risto mba i autonomie, au rikubali mba autonomie ya affaiblisse wa harumwa réforme ikao nde yafanyisha harumwa article 9. Be, pvapvo mtru wo, ipvo wafanya iyo pvao ta wa Ndzuwani ya mudhulumulwa. Kesu watia shughuli. Mana wadjambia amba pvwa mtru aka transformer i constitution kadha. Na ika pvwa haine ya wantru ikao mana waremwa débarquement. Ilazimu wantru wasalia wa wadjuwe mba na, comme il y a de la haine ya wantru ikao wao wakobihwa na hububulwa na ufanyilwa zitrendwa zikao nde zako djirishidjwa za maudziro yezi iyo makati yaka. Kakula mtru ana haine par rapport na wantru wasaliao, et cetera. Halo iliyo mba pvwa walio mba wasidjiviwa leo ini pvani mana pvwa wafungwa au watabiwa pvwana walio mba wasidjiviwa mana pvwa walio mwendze. Be pvani ntsandzise wa Ndzuwani. Walio mba ndo walio harumwa zijanibu mbili izo pvapvo. Pvapvo ça veut dire haine stérile ini itsorenge Ndzuwani en otage talini. Harumwa suala lini pvani. Pvo nde pvanu ntsoro clarifier. Parce que leo, ini pvani. Trongo iri lazimu wasi wa Ndzuwani, nde wasi hudjambia amba ne, l'urgence est de défendre nos intérêts harumwa upvamodja wa Komori unu rilo nao pvani, harumwa zihawa ikao nde ikabiliwo pvani. Eti nde ukamba pvale ula kafanya kadha, ula kafanya kadha, katsi mwambia un exemple. Wami binafsi, tsifanya zijitihadi pia pendant une année ou 2 ans ya hudiscuter na ika ya en face. Ika ya mabakaristi. Jusqu'à ce que j'ai fait le déplacement pour aller au Bénin, ono ya huka mani wami Mndzuwani ntsahao upvamodja wa shindzuwani, ridjuwe rikiliana ntiniana. Wala kaisanyesa, ta suku moja, amba na paroka d'accord na yezi ya Bakari, be iyo tsiwana nayo nyangu suku yaka yezi dju ta ila omudji. Tsa paroka d'accord na uyo. Be tsidjambia, na uyo inifanyiliya zo zikao nde za kofanyisha isuku iyo, katsi mwambia nizo pvani. Amba nakona wantru wakana licence wakoka harumwa zi lycée wesomesa wami tsikana maîtrise, tsikatsi affecté wa harumwa l'école primaire, uongojo en classe ya C2. Nde nako isomesa. Isuku yo, zako ntaabisha, zirudi zintaabisha, parce que nako djuwa amba ile c'est une façon ya utsaha mansa nanyeswa, nanyeswa amba ndepvo tsisi soutenir yezi yo. Pvo waliyo amba wanikurubia, wanambia amba ilazimu niwasoutenir ntsopara nivelo halisi au nike fonctionnaire. Nami tsizihara ya tsirongowa tsisi zitsaha tsibaki, tatsimaliza avec monsieur Pierre Aongoju, rifanya udjama na umujo Aongoju na mafundi ikao nde raka pvapvo. Parce que tsihara ya amba ne, tsisi buza conviction zangu, au nom ya mon intérêt ya ukamba ilazimu nifanyilwa pvanu pvanyina. Tsija tsilawa, tsiya Ngazidja, na dungu tsilawa Ngazidja, tsilawa Ndzuwani. Yezi ya Ndzuwani kayina affecté likoli ya C2. Aongoju, tsiya Ngazidja, école privée Abdoulhamidi, yo nde likoli ndribwavu ilio Komori, ini confié terminale na troisième na kadha na kadha. C'est pour vous dire, inamna ihawayaka. Be yo kayanlemedza, wami en tant qu'Anjouanais, nidjambe amba, ah, ah. Isi nilazimu, nende nazunguhe Wandzuwani, rihadisi nawo, niwazunguhe. Nde mana nafanya, nakungia mahadisini, tsihadisi na Mohamed Bacar, pendant longtemps, Farantsa pvani, au téléphone, tsifanya na msafara wa hwenda rende, rakiliana, au rielewana, karaonana, fa ima rahadisi, nisijua zo zikao nda zirongowa, nisijua mahodza ikao nde yani ya, izi problèmes zilio harumwa zitaabu zo, fa ima kayaenda harumwa essence ya ukamba ilazimu, wantru wajue, washinde wa défendre ensemble zi intérêts za Ndzuwani. Leo Ndzuwani, ya harumwa uyatima, mana pvwa wantru ikao wasi exploiter division za Wandzuwani, za hiri daga, na hika pvwa wantru wasalia wadjambia. Amba wao wadjambia amba ne au nom ya zi haine zao, kawo masambista au kawo mabakaristi. Wadjambia amba quelque chose zo zitsodjiri wo Ndzuwani na ihiriki, Ndzuwani na idhulumulwa, mana wabaki harumwa zi position zao, ritsaha riwambie mana non seulement, wasi wasalia, na wao rikubaliyo, ritsowana ridelize haki ze Ndzuwani, rakovendza riparana pvamoja, ene kawaono maslaha amba kasujua paranya pvamoja na wasi, alors dans ce cas-là, wasi wasalia, ritsodjipara obligé, ricontinuer namna ritsoshindwa ricontinuer, ne namna ritsoshindwa rifanye, ne kiasi ritsoshindwa rifanye, fa ima on retiendra leurs responsabilités, harumwa zo zikao nde zifanyishiwa pvani. Leo ntsaha nambie wawo ikao wo mabakaristi. Niwambie amba leo, i ana la leo, vous avez plus besoin de nous que d'autre chose. Mana leo kamtsudjo mwakubali amba mna leader alio pendant 15 ans quelque part dans un pays, irongolwao Bénin. Kasina nafasi itsoko yo ntsi ya shisiasa amba tsodjo ilaguwe. Pvo djo hula wanadamu watolwa mudji harumwa ndrongoo za shisiasa. Be, risijua amba fulani kadha, a harumwa ntsi, pvahanu kadha, ana activité politique azifanyao, asilaguwa wantru wasimkia, wa et cetera. Wantru wa Mohamed Bacar mumkia, Mohamed Bacar nde lini nyangu iza mazo. Na ritafadhwali, thumma ritafadhwali. Nyangu isuku yo mumkia lini? Alagwa siku moja Kwezi TV, nyangu siku yo karamkia tsena hata upara miraba leo. Est-ce que vous continuez à croire amba pvale on a plus besoin de vous, rahana wasi? Wami zo zakonidjidza Bénin suku yo, nakondro tsaha, nitsahe nimdjuwe mwananya nimdzise, zo zikao nde nifikiro par rapport ya Ndzuwani, arudi nimwambe ma, izo atsahao wasi wa Ndzuwani, rishinde rimsaidie zo ntrini, tarudjuwe parce que sa place c'est aux Comores. La place de Bacar c'est pas au Bénin. Zizo mengoni mwa zindrongoo zikao nde zakofanyishiha. La même démarche tsifanya ha huruma zintrume auprès de Sambi. Parce que Sambi nimba wasirilo mwendze. Wandzuwani wadjuwa warambia zo mana wasirikia amba rina makalima risorongowa. Nde ralazimu rike ma porte-parole wa Wandzuwani wataabia ona situation yeni ilio pvani. Na ritafadhwali, thumma ritafadhwali. Zini tsiwambia zo wantru wani tsiwambia amba Ndzuwani ya mayatima leo. Ndzuwani sidhulumulwa. Parce que leo ridjipara amba wami na ikiri na uhare lazimu nike mtru muhu nidelie Ndzuwani. Mana wao walumba wakulazimu wadelie Ndzuwani. Watulwa harumwa iziva za peu. Na wasalia wa mwendze. Leo yini, il y a des solutions possibles pour que wasi wa Ndzuwani, au nom de la communauté anjouanaise, harumwa intsi ya Komori, rishinde ripare solution par rapport à la situation de Bacar. Qui me dira de qui, harumwa wo wa mabakaristi, amba wafiri ne situation Bacar wa inshi wo mwendze ba wa mwendze to para miraba leo? Il faut arrêter à un moment donné. Na ritafadhwali, thumma ritafadhwali. Risike mba kila mtru asidjamba mba mna orgueil, na kadha, na kadha, na kadha, pvo mdjambi amba, talini. Talini. Ribaki pvanu tamweso mkima, فنعوذ بالله من شر ذلك, Bacar afu Bénin. فنعوذ بالله من شر ذلك, Sambi afu Shivani. فنعوذ بالله من شر ذلك, Salama afu Shivani. Zo nde so, ça apporte quoi aux Anjouanais? Il faut à un moment donné, mrenge zi responsabilités zanyu. Wanyu wa Komori mlo ma responsable, madhwamana wa Ndzuwani, ikao mna zikanzo. Il faut arrêter parce que leo, ça devient stérile. Ndzuwani isikodza. Ndzuwani isangamia. Ndzuwani isidhulumulwa na yeze shukungu fi Azali. Be wanyu wasalia no, mbaki harumwa zi position zanyu. Iyo nde mana nakutayarishi pva urongowe. Tout ce qui est wasi wasalia. Risifanya ha hudeli ye Ndzuwani, wala nsi rudi nrongowe. Wami kaisi. Na ye modèle ye Ndzuwani wami idélia au nom de nos intérêts, harumwa pvamoja Komori. Mana ndrongo ini nde hudjibainisha na hudjitafautisha na wao ikao, wo pvendze Ndzuwani bo wo wakutruzi. Wami tsi mkutruzi, wala tsisina siku ntsoko mkutruzi, wala tsisina siku ntso ungo mhono ukutruzi. Wami Mkomori ikao nisidai zi haki ze shisiwa shangu sha Ndzuwani, harumwa pvamoja we Komori. Iyo nde position yangu nilo nayo. Pvapvo ntsaha nambie wawo ikao djambe amba wo pvendze Ndzuwani. Nde wasi pvendza hauitsa sheze hairi zawo hautsaha waidukuwe mba katsodjuwa waka mwananya nami, harumwa i combat ini rilo nayo pvanu, mana wami tsi mkutruzi. Ilazimu wo waiyelewe. Nami nisielewa amba zi intérêts ze Ndzuwani, Na wananyatru ikao, parce que wasi wa Ndzuwani, pvontsi ikao nde rikao, wasi elewa amba ile ardhwi ya shikomori, wasi investisa harumwa ardhwi ile, wasi fanya zo zikao nde zifanyishihao. Suku yontsi masiwani yatso tsampuhao, amba pvungia ndrongo fa naudhu billahi min sharri dhalika. Wasi wa Ndzuwani nde ritso parwa na hasara, mauri nde namna raparwa na hasara en 74, à Mayotte, lorsqu'il fallait wantru watolwa mudji walawe, wakwendzao. Combien de commerçants de chez moi à Wani sont devenus pauvres, alors que c'étaient des grands commerçants à Mayotte, isuku iyo. Leo djeli pvako hima mababa masiwani yasitsampuha. Commerçant deni au mwendza mali deni nde mumkiya amba waye Mngazidja au waye Mmwali yatso parwa na hasara mana kana mali za Ndzuwani zangamia. Nde wasi, encore une fois, nde riinvestiso mali ha wanyawe, rilio amba zindze mo djiri, et cetera. Alors, ono yayo, na upvo moja wantru wa shikomori wakamba wasi pvendza mawatwaniya, wasi makomoriens, wasi wa Ndzuwani, ripvendza mawatwaniya. Ce n'est pas parce que le séparatisme a eu lieu à Anjouan, nda lazimu pvula wantru wadjambe ma Ndzuwani pvwa wakutruzi. Non. Pvwa wakutruzi wa Ndzuwani wa makalima. Pvwana wakutruzi wa Ngazidja wa zitrendwa. Yezi ya Azali ni yezi ya shukutruzi ya zitrendwa. Zikao zitwabiya zazo zifanyishihao. Zisanyesa amba ini yezi itsahao itsampuwe. Yezi itsahao itriye umfaraka baina wa Komori. Be malheureusement, ce qui nous fait peur et qui nous inquiète, nde pvo ilo amba même une partie de l'opposition wa rentrer harumwa idjo iyo pvapvo. Pvapvo nisirenga i transition ningie harumwa mkabala uwo pvapvo. Watukufu kwezi, leo mshuhudiya tsiono Ahmedi ashuku Komori. Tsikiya mauri Ali Muhadji ashuku Komori. Riwono zinyengi zikao zisifanyishiha harumwa janibu ikao nde wa Ngazidja nde wa bénéficier zi avantages izo. Nitsaha nambiye wananya wa opposition. Amba namtafadhwali thumma mtafadhwali. Namtafadhwali thumma mtafadhwali, mdjuwe amba msangamidza intsi ini. Mrudi msangamidza na espoir ya upvwa moja wa intsi ini par rapport, parce que y a des gens ikao wasidjiserve na zintrongo zo pvapvo ile wadjuwe wapare zi preuves zanyu zamba ne, wanyu, musirenga avantage ye domaine yanyu mtsahao, et cetera. Leo pvwandru warongoa amba mapoza wa milo se Komori washuke Komori. Pvwandru wadjidzisa amba basi matri ni kaisi na fulani katsudjuwa shuka mana Ahmed ashuka, et cetera, et cetera. Ntsaha nimwambiye wantru ndrongo ndzima nimwambiyeni. Jusqu'à preuve du contraire, ritsaha wasi wa Ndzuwani, mana la mavu wa maingu. Qui va croire une seconde amba ne pvutsolawa mwana Mndzuwani adjambiye amba lazimu arenge risque ya hudjambiye amba lazimu aende harumwa yezi ya kungufu ya pewu iyo. Alors que wananyatru walio amba wo wananyatru wa Ndzuwani walio harumwa iziva za pewu za yezi iyo pvapvo, waziva nita upara leo, be zi grâce ze mafanyilwa zofanyilwa nde Ngazidja na wa Ngazidja ndo bulona, Ngazidja ndo shukao, wende harumwa za rusi zao na zizo zikao ndo wazifanyao. Waswasaliya, tavwa hikilo hana mndru mba akoho wa pvahanu, amba sabu katsodja ne pvoka zituhuma zandru sambe lazimu wantru washangiri wende wandra mwarete, au wamfikiri, au et cetera. Et vous croyez quoi ? Vous croyez amba wasi wa Ndzuwani karisona ? Les mêmes personnes, on peut rester ici en France. Ridiscuter na wao harumwa mahadisi ya mbwana na discussion. Le lendemain, on apprend qu'ils sont aux Comores. Waendzao Komori. Oui, parce que wana ibahati wadjipara amba wadzwala harumwa shisiwa shile shilo mana, yezi kubali maka shisiwa rendra mbi. Na iyo ça arrange certains. Namtafadhwali, thumma mtafadhwali. Wami mana nizirongoao. Nisizirongoa mana na himo zirongoa. Ntsosubutu nimkabili nizo, nimwambiye nizo, amba zeni nizirongoa pvani, zo nde zilio amba wengine mwa Wakomori wala wa Ndzuwani wasizifikiri. Wala karisiri amba pvwana hizirongoa pvutsola ndrongo amba walo wakutruzi au et cetera, parce que kakala ntru ndjo position zangu. Be ntsaha nimwambiyeni. Amba zintsi yaki, thumma zintsi yaki. Musishuhudiya wanyu vous êtes dans l'opposition. Musona piya amba ne vous graciez wale Barwani, vous graciez wale Denis, vice-président Djafar, vous fanyilwa le Agwa, vous fanyilwa tiji le Denis, ishifanyilwa taitrendre leo amba synonyme ya prisonnier politique wo Mndzuwani. Pvwako fanyilwa élargissement, pvwako ledjezewa, wandru wako pva nafasi mpapvi ingo yako funga ma prisonniers. Rambilwa amba Mamadou atsodjuwa enda nda swali djimwa Mbeni na fulani kadha atsodjuwa nda fanya kadha. Karambilwa amba Sambi aka Shivani abuliwa, ambilwa amba utsodjuwa désormais usendra wandru wake en contrôle judiciaire. Non. Pourquoi ? Parce que Sambi c'est un Anjouanais. Parce que Salami c'est un Anjouanais. Parce que tout Azali a très bien compris que son opposition, c'est l'opposition d'Anjouan. Wabaki, wao wantru ikao, amba watsondro msaidia, waende harumwa voti, pour donner une légitimité. Yo nde mana nimwambiyo no pvani. Amba kakula wo walio amba wasinikia. Na kakula wo walio amba waamini. Amba wami pvendze Ndzuwani. Wami pvendze Komori. Asitsoparo amini suku voti zidjao. Wala asitsoparo amini explication zitsotolwa na politicien Mkomori. Aika Mngazidja, awa Ndzuwani adjambe amba asingi harumwa imbwana ya Azali pvani. Parce que wao wasendra pour aller légitimer un processus ikao ikubaliwa na wao wakwao, watsaha waifanye, ile wadjuwe waswili harumwa zidjara za zikao ndo watsaha wazifanye. Mana zini c'est quoi ? Ilazimu rambiana amba mkomori atsoka wontsi. Alazimu adjidzise mba comment se fait-il mba wami mngazidja nde ntsolisho nende Ngazidja. Comment se fait-il mba wami mngazidja nde ndjuwa mba vice-président Djafar abuliwa. Wami mngazidja nde ndjuwa mba Barwana abuliwa. Wami mngazidja nde ndjuwa mba Agwa abuliwa. Wami mngazidja nde ndjuwa mba Sabiki abuliwa. Wami mngazidja nde ndjuwa mba fulani na fulani na fulani na fulani. Be wami mngazidja ntsidjuwa amba pvwa Sambi yalo Shivani wo Mndzuwani. Pvwana Salama yalo Shivani wo Mndzuwani. Pvwana vingu la wanadamu walo Shivani, walo shiva sha Kokiba wo Wandzuwani. Be ni sami ni mba aha, nyanguvu bulwa ntrongo pvorongola mba ma prisonniers politiques watsodjuwa waende, vavo wa mnadjau, nisendra, mana tsidjambe mba nitsodjuwa nibuliwa. Parce que vous avez la chance de, mdzwala harimwa eshisiwa shikao, Azali ilo mba kastsaha shirindi mbi, mana ana besoin na wanyu, ile mdjuwe mlégitimer processus électoral yahe ikao nda tsaha Azali nda ifanye. Vavo nde mana sosa le rtsaha subutu rimwambieni zo. Na mtafadhwali, aujourd'hui tsi mwataki tsi nda Azali, ni s'attaquer nde opposition ya shikomori. Haswatan ya makandida wananyatru wa shisiwa sha Ngazidja. Wakao mba mwelewa mba mwahe mubuwa matso. Msona zitrongo zini zifanyisha pvani. Musifikiri mba sosa le ruolo uongo. Musifikiri mba sosa le karisina ritola uongo ritola mtsanga shitwani. Karisi yelewa mba Ahmed opposant. Barwana opposant. Djafar, ala warma, adjanzu na yezi ya Azali atrende opposant. Ali Mwadji opposant. Mwinyi Baraka wa opposant. Na wangina, na wangina, na wangina makandida walo, wantru pia walo Ngazidja walo ma opposant. Shiwa tafautisha ona wa sosa le rolo ma opposant. Nde géographie ya pvanu ikao nde radzwala. Mana wasi ridzwala Ndzuwani, karitso bénéficier zi avantages zikao nde zifanyilwa na yezi ya Azali. Pourquoi? Parce que leo makati zikao zibulwa na alama nyesa mba pvani pvitsaha pvubulwa wantru wanyese, yako lazimu wanyu wasalia mudjambe mba non, nous sommes des opposants wa envergure nationale. Karitsodjuwa raelewa mba musibuliya marge za manœuvre za hubuliya wantru. Be wao walio Ndzuwani, au wao walo mba wao wa Ndzuwani, warengwa, wafanyilwa mba wo katsodjuwa wabuliwa, bo wasi nde ribuliwa, wasi nde rivolwao. Ta wanyu wa Ngazidja ko lazimu zimonese zeni haya. Muone haya mrongowe mba yi, feni hadisi ya shavi. Comment se fait-il mba lipengele libuha ndo pvandru hunu? Nde wasi tu radzwala Ngazidja. Nde ritsodjuwa ribuliwa Shivani, nde ritsodjuwa rivolwa nafasi, nde ritsodjuwa rifanyilwa zitrongo zini, be walo wadzwala upvandru le hule, kawasina siku watsovolozo. Halafu mfikiri mba mtsodja raledza meso mba, vous êtes crédible. Crédible sur quoi? Pas du tout. Kamusi crédible. Quel que soit ze raisonnements mtsozitowao. Ula ushi, nde mrongowo mafitsi kana mwando la kana mwiso. Et puis cette histoire de dire que on a discuté avec une communauté internationale. De quelle communauté internationale vous parlez? Ntsana ledzi wantru ndrongo. Un principe très simple. La communauté internationale, ile icréewa na daula nde zakubali mba risifanya shinu shongo la communauté internationale avec des obligations zidjilihwanao. Lesquelles, notamment, nde hukamba ne kapvutsi djeledziwa ingérence ya communauté internationale hama affaire interne ya daula. Tsoko yontsi ikao nde yatsaifanya. La communauté internationale ne peut pas imposer à un régime alio harumwa ntsi ntrongo lazimu aifanye neke régime neka sifanya badi neka pvo makafa madziro yadjiriwo. Vavo wawo ikao ndo warongoa mba wadiscuter na communauté internationale. Sa ritseme communauté internationale mdiscuter nao ndepvi. Parce que communauté internationale kaishindri uvundza mnyongo Komori neka Azali adécider mba meso asimbali ya fulani, kapvwasi communauté internationale itsofanya ingérence ya harumwa za affaires za ntsi za harumwa ntsi iyo wao. Shama parantru mwa iwatoli ya mahadisi ya Alfu Lela na Mafelekewa, amba vale, mana vale communauté internationale imwambiani, imwambiani quoi? Les Comores, c'est un État souverain. Les décisions zitsorengwa Komori, c'est des décisions que la communauté internationale sera obligée de se plier. D'ailleurs, je vous donne un exemple. Isuku ya Sambi, atulwa Shivani. Atulishiwa harumwa stambu zikao ndo zifanyishiwa. Na Salama lo Shivani Ndzuwani. Komori ridjangazhe harumwa processus irongolwa évaluation universelle ya question ya zini terrorisme ou ntrini, ya, comment on appelle ça? Ya droits de l'homme. Wasi ma membre signé, ma membre signataire wa convention ya torture. Makati yandra signalé wa mwendze amba Komori pvwa problème, vous dépêchez wa mission ishe Komori. Yo nde mission yalekeana na question za torture. C'est la seule convention de la communauté internationale ikao, intsi ikao isa pratiquer torture. Yahisinya na kayasinya. Yahavere hamba pvwa torture, communauté internationale peut intervenir parce que kawasili na mawele signataire au signataire. Wantru wao wadja Komori, yo communauté internationale. Ils ont été humiliés na yezi ya Azali. Kawashibuliwa mlongo devant la porte de Sambi mwiwono. Kawadjeledzwa waendra Badjo Mwali, waendra na Ndzuwani, waendra Nkoki. Wantru nde wao wao. Walawa. Waregea, wafanya rapport yao, karaki yamba yezi ya Azali, ihukumulwa na communauté internationale, na maudziro yangina, na zangina, na zangina, halafu leo pvo djo raledza amba communauté internationale ya wapva. Faut arrêter à un moment donné. Il faut arrêter. Leo mkubali mwelewa amba yezi ilio Ngazidja ya Azali. Yelewa amba wanyu wa Ngazidja mlio dans l'opposition, wanyu tsi mlio wadziro harumwa ikomba ikao nda wana ona uyo. Komba ya Azali, isidji positionner huka avosheya yezi wa Ndzuwani, adjambi amba ilazimu a éviter, quel que soit, asipve nafasi Ndzuwani takira moja, abulie ndo pvandru hunu communauté internationale wayo. Oui, Ahmed, oui, fulani adja, oui, fulani, effectivement, des opposants politiques, ils ont pris la décision de rentrer aux Comores et ça passe très bien. Sauf que, iyo, lo paravent la nyesa ode pvapvo mana nde Ngazidja na ode pvanu communauté internationale, wo wakao, wahiwona, watsona, ba, wandru ngozifanyisha, et cetera, et cetera. Ils sont même pas capables de faire quoi que ce soit. Lisuala latru wasi wa Ndzuwani, na lisuala la Wangazidja wa mapoliticiens, face à la communauté internationale, lisuala lo tsi ndo lolo, na wa Mwali, lisuala lao tsi ndo lolo. Latru wasi wa Ndzuwani na wasi wa Mwali, na wa Mwali, lo sawasawa na quelques politiciens rares, honnêtes. Parce que tsi ndo ntsi pia tsi ndo walio walo. Harumwa shisiwa sha Ngazidja, wakao wasiyelewa masitrongo zini siri sa namna zini za paravent. Parce que pour nous, face à la communauté internationale, la question est simple. C'est de dire à la communauté internationale, écoutez, avant de vous demander de sécuriser une élection, quoi que ce soit, la seule chose qui nous intéresse aujourd'hui, c'est de savoir pourquoi votre irresponsabilité par rapport à la violation des accords de Fomboni. Pourquoi ça ? Parce que tout simplement, les accords de Fomboni ont été signés en 2001. Et la communauté internationale, l'Union africaine, la francophonie et l'Union européenne qui est venue après, se sont portés garants de la communauté internationale, en tant que membre du comité de suivi. En 2015, lorsque Sambi a voulu être candidat à la Grande Comore, la communauté internationale a pondu un communiqué qui apportait une clarification claire de l'eau de roche, comme quoi la question de la tournante est la pierre angulaire de la réconciliation nationale aux Comores. Le respect de l'esprit et de la lettre de la tournante, ainsi que le respect également de l'autonomie des îles, constituent les socles de base du maintien de la stabilité politique et surtout de la consolidation de l'unité nationale aux Comores. Ça, ces choses-là, c'est la communauté internationale qui les avait dit. J'aurais aimé voir des grands Comoriens, des politiciens grands Comoriens, face à la communauté internationale, leur interpeller sur ça. Notre gouverneur d'Anjouan, Abdou Salam Abdou, actuellement qui vit harumwa ze geôles infâmes ze yezi ya shukungu fiyo, angishe communauté internationale avant même la réforme de la constitution d'Azali en 2008, 2018. La communauté internationale a répondu par l'indifférence. Il y a des positions des opposants politiques et grands Comoriens, qu'ils soient de la CNT, qu'ils soient de je ne sais pas quoi, Front, et cetera, et cetera. Wao wana responsabilité. Wahe mwendrao no rongoa amba wao wasi ndeni ya opposition shikomori. Ndeni nde raparo mkia. Andra dzisa le suala ndelo. Oh, ordre constitutionnel. Il y a même des fois, il y a certaines personnes, bah, ils sont obligés de négocier à la marge pour que le terme soit mis harumwa ma communiqué, et cetera, et cetera. Et j'en veux particulièrement à nos responsables d'Anjouan, walio harumwa ze mouvement zini zilio pvanu. À chaque fois que je leur disais, hewe, namfahamu, be ntrandra kari ya djipasuwa na shintru shantru kari hushtra. Tout ce qui s'est passé là, harumwa ze hadisi zini, à chaque fois, tsika tsuwambia ta exemple suku yo, tsuwambia amba, he, wahimo fanya harusi. Usilodza umwanaho. Wende harumwa ze kalimati shukri mhaho kahuremercier wa wamdza umwana, ule kahudala. Il n'a pas voulu t'honorer devant les gens. Toujours hudala bakwa wa fulani kwa mrongowa, ushemeji wa fulani kwa mrongowa. Be bahi mwenye humdza umwana, ka kwa mremercier suku ile, vavo problème. Mana vavo ntrini. Na ko waledza, amba suku tso kwamba fusi rédiger wa katiba. Baisha kavasi Mndzuwani. Be wantru wali rédiger wo ma Comoriens. Wadja amba ils sont dans l'opposition politique. Contre le régime d'Azali. Lequel régime a engagé, a ouvert les hostilités en 2018 avec la réforme constitutionnelle ya ntrambo ikao nda ifanya. Modifiant les équilibres de la réconciliation nationale. Be adjambia amba trongo zini pia zifanyishiha, kamsidjambia amba, ah, ah. À partir de ce moment-là, isiri lazimu wasiri yelo mana le départ du malheur, yandrisa nda harumwa i huka amba vudagwa ze accords za Fomboni. Après, vuje vo zivoti zangina zejo zifanyishihe. À partir de ce moment-là, na ika, tsi nde zo tsi nde zangihwao, vavo wantru wao, ils sont pas dignes de confiance. Vo jwa huka document mba ifanyilwa ta mwa moje wona mwisoni. Ah, basi wani kawangia vani. Ah, labda mkini vana kotsa rongo wamwambia ne yewe. Mjama kezi mamtsa mwanzeledze. Mtsaha mwambilwa amba, ah, pvani rahirongoa halini pvao rakutsaha rirongoe ndele mwifikiri wo. On n'est pas dans ça. Ridjipara pvwa hanu ikao lazimu clair, marque clair. Wasalia kasuwa djene wahe modja mbe amba wasipashia wasenda mana wa autorisé wana yezi ya Shingazidja watsodjuwa waende. Yezi ya Azali iliyo mba na isiwana. Huka mba ne ma opposants politiques walo la Grande Comore kasuwa opposé ya problème. Moyi wona Mandzuwani pvo ila mtru abuwa mwa atowa ta hadisi mameso atsaha ndra hadisi na mtru. Wehedze wa Shivani. Riwono à la Grande Comore, wo ufanya manifestation, discussion, wa conférence de presse, warongowa, wo habisiwa mwa mbapvi, be pvo pvolwa toujours mwa nafasi, ruwono, et cetera. Rizono, encore une fois, mrehemu lo batru, fundi watru, ancien ministre watru. Deni, Said Hassan Said Hashim. Afanya manifestation, ayiri wantru wakondo waledza zi problèmes zikao wada zifikiriwo za Sambi na zile, alhamdulillah, risimshukuri na Mwezi Mungu atsomba rehema pvwana aliyo. Au même moment, des autorités religieux wa Ndzuwani na ma notables wa Ndzuwani, na irongoa ma notables, c'est-à-dire des aînés, wasi karisina notables wa harusi na mwada na mila, zo ka circonspect na wasi Ndzuwani. Wao wantru watukufu ulio wadzadze wa mudji, wairana ma ulama ya twarika na mafundi na mahatibu, walorenga autorisation, wazirenge, waendre, pvahanu, wadjambia mane, rivolo autorisation rahadisi harumwa l'hôtel, pvanu kadha zitongozini. Siku ya pvili warengwa, siku ndo yoyo warengwa wontsi pia wahedziwa mizivani. Zo, pvwa wantru wasalia kasuwa choqué. Wasi wasalia, musifikiri bo ngwana rongoa, ndzo na rongoa mamngwano sinya mobe kasinyisurwa. Zo risizidjuwa nazo za marmo mo ya turisizona. Des injustices pareilles, zo djiri. Wami pvo lomba wami pvendza upvwa moja, wa Shikomori. Wamwonilie unité ya masiwa. Même des gestes zikao zo semblaient banals pour certaines personnes, wamdja même attention. Parce que ce sont des actes zikao zisangamidza upvwa moja wa Shikomori. Pvwa zi lopitali zangamidziwao. Pvwa zi taabu zikao nde zifanyishiyao zangina na zangina na zangina zifanyishiyao. Zizo pia wasirongoa Al Murdunia. Mwahe mwangamidza lopitali Ndzuwani ne Msundra El Maarufu, kamsirande service upvwa moja wa intsini. Karabali za fusundra lopitali Ngazidja. Be fusudhulumu la lopitali Ndzuwani, mana fusundra lopitali Ngazidja. Karahara ya fufanyilwa activités za ntrongo zangina mavare na kadha zifanyilwa Ngazidja. Be karakubali port ya Ndzuwani yangamidziwa. Zizo pia wasi karakubali. Donc, il y a des choses zikao kasintini. Wamendra tatsambi yantru ma, hey, pvoro ra vedette ya pvinga 30 personnes au 40 personnes ila Ndzuwani wantru wafu baharini. Amba wasitra maesha madziro na taabu na kadha wasenda Maore. Wanyu. Sirikali ya Komori pvo kafutola communiqué walaani shitrendwa sho mana wadjambia ntrini. Mana wadjambia mane i rapport yao na mzungu wadjambia pakasubutu mu RT au et cetera, et cetera. Be pvwa hifa wa Komori wararu wala wa harumwa shisiwa shilo mba tsi nde Ndzuwani. Wafu mana wakwendra Maroku. Wakola Maroku wendre tsi dje avyo ho. Pvo fanyilwa communiqué sirikali affligé ya mana pvu wantru. Wamrongoa kala siku Al Murdunia na mtafadhwali. Na mtafadhwali be zile tsi zitrendwa zile kazirendwa mana musimwe mufanya zile. Tsuhuka marisihara ya mamsirongoa rikodzo Komori mana pvu wantru. Be mwahe mukamba muna ha ntrongo zikao msizirenga à géométrie variable. Pvwa hifa mtru Ngazidja, be aono hanamba uwo mtru ulio mba ilazimu afu, be wafa Ndzuwani yo tsuyo. Non. Riwono zasalia zikao wasi wasalia ro stehi wantru wao. Riwono ufanyisha acte ikao idjiri Komori. Acte ikao irengwa ya ma, je prends des exemples zilio manyu zo na banal. Mais c'est pas normal. Rizono. Pvo djo kamba pvwa ntrongo kadha, mtru kadha, dhwamana mlibwavu, Mndzuwani, Mngazidja, afu mana kana dhwamana, toutes les honneurs zo fanyishia, alors que pvo fa, afana na waye. Équivalent afana na waye, harumwa shisiwa shangina, zitrongo zo zo kashifanyishia. Zo pia kazisaidia upvwa moja wa intsi. Il faut faire très attention. Wakubali wamba zitrongo zo wasizielewa inamna iyo, na mdjuwe mbana zo tsi haki. Leo pvwa maministre Komori, na wantru washe wa Komori, na ma anciens présidents wa zisiwa, walio, particulièrement, je prends le cas, ma président Azali ya Maore, El Baki na wangina na wangina. Ta wana waono bénéficier carte zikao zinu la passeport diplomatique. Alors que au même moment, pvwa walio mba wo wakatawala Ndzuwani. Wo wa Ndzuwani wakatawala walio harumwa yezi. Zifamiyi zao kazisina passeport diplomatique. Au wao kazisina passeport diplomatique. Usifikiri mba zo zisitukuza. J'imagine aussi qu'il y a des Mohéliens, waka maministre walo na difficulté. Tsisirongoa mba nde Wangazidja pia ndo wa bénéficier wo. Be zi acte Maore ndezo zahemu pozewa, kazisaidiye consolidation ya upvwa moja wa Shikomori. Pvao nde mana ntsa ndrongowe. Wawe ikao nde mkubali wo mwingiya harumwa ejo ya Azali. Mana pvubuha vent ya liberté Komori, be ibuha nde Ngazidja. Muyelewe mba wasi wasalia rina wananyatru walo Shivani, wantru wao nde ritsahao watolwa. Be mwahe mwendra mkubali msendra, na mwende mwale ta, mwende na harumwa zimeza za Azali na mbari mwende mwale. Ça ne nous concerne pas. Parce que pour nous, i malheur yatru rilo nayo harumwa i mbwana yini rilo nayo pvani, non seulement qu'on se bat pour l'unité d'un pays et pour la défense de nos intérêts au sein ya upvamoja wo, mais surtout et particulièrement i problème ndribwavu idjipozeo, nde i namna ya zi injustices zikao nde zipozeo contre nous, harumwa zi problème zini zilo pvani. On appelle encore une fois à ce régime qui fait semblant de ne pas comprendre que aux Comores aujourd'hui, seul le terme ya prisonnier politique yo synonyme ya Mndzuwani. Wawo ikao nde mwendrao Komori mwaidja mbe mamsendra mana vubu hapva. Na wawo ilo mamwangazidja msidjuwa mlaguwa mana woho itsokiri. Na mdjuwe amba kasidjipvidza. Waswasaliya ratsopvendze liberté yo iliyo. Na yuka nyumba mwa mwendze na wanya watru wananyatru walio harumwa iziva walawe. Tant que wantru wo kawala wa, vous êtes tous des hypocrites. Harumwa i combat yini iliyo pvani. Tant que musi continuer hudjambiya mamtsaha, wanyu msibulwa nafasi. Pvwana Wandzuwani ikao wa mizivani. Quel que soit pvanu walio kade Ngazidja wafungwa Ngazidja wafungwa Ndzuwani. Zotsi yake. Vous pouvez vous imaginer une seconde. Leo pva ma politiciens wa Ngazidja wala wo mwendze washuka o Komori mana vubu hapva liberté. Au même moment des Anjouanais, wa arrêté wa Ngazidja, Maore, wapvelo wa Ndzuwani, wasirengwa wapvelo wa Ngazidja harumwa ziva Ngazidja, bika wasambilwa ngamba waziwa nde Ndzuwani, wadjuwe wantru wadjambe manyangu, pvwa ya buha, risiendelee ye ntrongo zini, ridjambe mba, i namna yini yendrao. Nyangu, rongowa amba vubu hapva, tarisenda tarisi, riwaswili harumwa djaradja ikao, risi pardonner, au risi gracier wawo ikao wakafungwa harumwa zitrendwa zikao similaire na zina, au et cetera, au pvwazilo mba rituhumu maore zitrendwa za Medina. Arfidina asirengwa, asidja mao Ndzuwani, arengwa apvelo wa Ngazidja. Pendant ce temps-là, ça choque personne qu'un Anjouanais arrive à Anjouan, aka condamné wa harumwa problème za zintrambo za Medina. Kasibaki Ndzuwani, asihedze wa Ngazidja, rambilwa amba pvapvo buha pva liberté. Au même moment, wa Ngazidja wasibishwa matari wahe moja aéroport, na ambassade na kadha na kadha, et vous trouvez que ça c'est normal. Msona mba zo haki. Na mtafadhwali, thumma mtafadhwali. Tsisambiya tsi nde yezi ya shukungufi. Parce que wo wasidjuwa zo zikao ndo wasifanyao. Be nde wanyu mteza wejo ya introngo iyo pvapvo. Muyelewe amba zintsi yake. Muyelewe mba inamna yini zitrongo zini zendrao zintsi yake. Lera nde uyo yo nrudi nambiya ma journaliste yalio Komori. Et particulièrement journaliste walo watru wanakange article sur i problème ya Arfidine. Nimwambiye mbana, mwolo ya maongo. Mutolo i cerveau mtulwa mtsanga shitswani. Et vous pensez mba c'est normal. Ike mba vous, msangiya article, mwanyese mba pvale Arfidine, aka harumwa, aka Maore, aja Ndzuwani, pvapvo apvelo ha Ngazidja parce qu'on va connaître la vérité sur, et cetera, et cetera, et cetera. Mais de quelle vérité vous parlez ? Wanyu kamna haya ma journaliste mlo Komori. Est-ce que vous êtes pas au courant que Faisal na Mutu na kadha na Gazon na Bapale waulawa ? Kapvabulwa enquête, Komori topare mraba leo. Cette vérité-là ne vous concerne pas ? Yo kesi mwintéresser. Ilazimu nde Arfidine, ahidzwa Ngazidja mana pvwa vérité itso hao. Parce que waye Mndzuwani. C'est ça ? Ça vous gêne pas ? C'est normal. Vous trouvez ça normal ? Leo wa wafa Ngazidja na Ndzuwani na wangina wanya wangina wafa. Avion ya puha baharini, wantru sirikali kafanya ndrongo tsoko intsi topara mraba leo. Kariji mantru wao, wa isi ya jeje wa Komo jeje we. Mais quelle horreur. Mais vous avez des journalistes. Rina ma journaliste walio. Ma journaliste Komori walio. Amba wao, non, Arfidine arrêtéwa. Arrêtéwa pvapvo apvelo ha Ngazidja, mana on veut chercher la vérité, un ministre de l'injustice. Mana tsorongo ma ministre de la justice. Ministre de l'injustice prend la parole pour expliquer que, parce que, et cetera, et cetera. Mais vous êtes, wanyu ma journaliste, au wanyu comité de rédaction, mlio harumwa le journal la loi, twani makwangi article yo. Tsasoma ngina mamka mangi antrini. Mais franchement, mais vous êtes normal ou quoi ? Au mtolo wongo mtolo mtsanga shitswani. Leo pvusula wa wantru Komori wafu. Nyangu le 28 mars 2019. Pvwa wantru assassiné kapvabulwa information judiciaire. Bapala dziwa na zinguo. Kapvabulwa information judiciaire. Gazon, fulani kadha, wa torture na kadha na kadha. Zo kasi mwintéresser. Non, non, non. Mais vous êtes, franchement, mais zasalia, ta mtru msikini yani mana mzidwa ni ujinga. Non, yo kesi tambisha ntru. Wantru wasalia, non, non, c'est pas grave. Wasendelee nena mna ikao ndo watsa waendelea, et cetera. Pvapvo Azizo. Wasizo tsorongo ndezini. Nambiye. Leo yini. Combat yini ikao nde ifanyishiyao. J'appelle clairement à l'unité ya Wandzuwani, en dehors de toutes les sphères politiques za ukari, front, tiji kadha, au tiji kadha, au kadha, au kadha, au et cetera. J'appelle, wawe tsoko ndo tsokiya uzo zikao nde ndrongo wao. Ceux qui ne veulent plus s'y mettre, ils peuvent ne pas s'engager. C'est pas grave. Be risishemeledza amba Almordonia, iko mbarilo na ileo pvanu. Iko mbarilo na ileo pvanu waso wa Ndzuwani, c'est de faire entendre la voix d'Anjouan, harumwa zikomba zikao nde zikabilo harumwa emitihani idjao pvapvo. Be tsi nde komba ya ukamba pvao lazimu mke en arrière-plan au troisième ligne au quatrième cordée, mbaki oho kato fulani na fulani, Mamadou na Tiji na fulani na fulani na wo walo Komori, wa décider kato mudjalinye mengo nao, et cetera. Arrêtez. À un moment donné, mngwana itsu wanguwe bwari ya kentsi. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Il faut mcesser. Mudjambe ba c'est pas normal. Zini zikao nde zidjiro, et cetera. Mwaibaki msangia maana. Leo pvwa enjeux zilio mali zikabili, pvwa za ntrambo, za zivoti za ntrambo zao zo, et cetera, zitao zifanyishihe. Pvwa enjeux za avenir zikao nde zikurubiao, umbelo ho intsi yatru wani kabilio. Je parle même pas des enjeux immédiats ya voti au tsi voti. Meso. Mais des enjeux za imaha idjao, za suku zidjao na umbelo ho zidjao pvapvo. Zizo nde ziritio shughuli waso wasalia. Ridjambe ba ilazimu waso wa Ndzuwani, ridjambe mana, ilazimu rike clair harumwa positionnement yatru harumwa ya disiyo pvao. Parce que maondro si vita na maoro manyamshari, pvuhe mwa groupe ula rongoa, pvula mwa groupe wangina rongoa, pvula wasalia o janibi ya ukadha, pvula wasalia. Comme si chacun, wa Ndzuwani, kakula mndru asidjambe ba, ah, wami tsina mwa shefu pvanu, pvapvo wami tsa shefu pvani, c'est bon, isina arrangé. Wasalia, wami fulani kadha sipwarani malheur ho, na ula ndui wangu na pwarani malheur. Wasalia na ule wadja wasipwarani malheur mwendze ho na pwarani malheur. Au final, c'est quoi ? C'est Anjouan nde irengao lipwera harumwa zitrongo zini zontsi pia zilo pvanu. Alors, à un moment donné, namdjeledze, namrandje zi haine zanyu, namrandje zi ego za mafitsi zanyu za ukamba wanyu mazefu wa utsi dji mrende kadha, mrende kadha, mrende kadha. Pvusilawe tawasalia wale mbari pvwa makandida watawala Undzuwani, tsono pvwa mndru ana ncho John Balozi, mon avis c'est quoi ? Il faut pas que nsambia wa Ndzuwani. Pvusilawe makandida opposition, maza shindzuwani zilio, zendrao pour aller légitimer ono ya wa Ndzuwani. Non ! Si on fait le choix d'être candidat, on fait le choix d'être candidat. Moi, j'appellerai toujours à toute personne qui veut s'engager harumwa zi combat zo pvapvo niwambe mana Al Murdunia, waso wa Ndzuwani, zo ziri hodza utsi nde zo, rasa on n'est pas à ce niveau-là. Risilani zi voti zini mana zinu voti za widzi na unafiki na ntrambo na mambo ya nyifu zikao nde zifanyishiyao. On souhaiterait pas pvula wantru wandra wajue ukumbi harumwa itrongo pvapvo pour donner une légitimation. Mana pvwa makandida la Ndzuwani, ta fulani na candidat Ndzuwani, au et cetera. Tout ça c'est du pipeau. Wao wantru ikao, baisha mkini volonté yao ya ndjema, basi djama, baona dja watsangi harumwa zimbwana. Waona dja wana zo watsosifikiriwo. Mais on se sert d'eux harumwa hadisi ini pvani pour légitimer, ike mba Ndzuwani pvuka pvula makandida wa shindzuwani waka harumwa zi voti zini pvani, mana wao kadha, wao kadha. Donc j'appelle à la responsabilité de tous. Mwananya maore nde John Balozi, au et cetera, walio harumwa zimbwana zini watsazifanya. Il y a d'autres combats zikao zitsoka beaucoup plus légitimes que zitso apporter wao davantage harumwa zo zikao ndo watsawane nazo. Mais je leur invite à la cohérence du combat que nous avons mené. Zi combat razimene nyangu mwandroni. Ha hutsaha ridailie Ndzuwani rilaani ya maupotevu yafanyishao. Parce que upotevu tsi nde pvolo mada zalida ufanyao. Tawo ikao usikosione wana wao waliomba wo opposant, ma opposition, be wasendra wa munga Azali mona harumwa maupotevu yani. Wasi, nous avons une grande responsabilité, wasi rilo mwendze, face à cette communauté internationale et face à la communauté nationale et particulièrement à la population de notre île. Riwambie zo zikao nde ritsoshinda urifanye, riwanilie zo zikao nde ritsoshinda urifanye. C'est pour cela que j'appelle à une clarification de ligne harumwa ika yatru ya wasi wa Ndzuwani. J'appelle à une clarification de ligne. Il est temps de cesser ya mafitsi ya ukamba pvale, mwa harumwa strapontin za groupement national na kadha na kadha. Ça ne nous empêche pas. Je n'ai aucune responsabilité dans ces groupes. Et ça ne m'empêche pas d'être un nationaliste convaincu, un patriote convaincu qui défend aussi bien les intérêts d'Anjouan et l'unité de ma patrie. Je n'ai pas besoin d'être membre d'une communauté quelconque ou front, i syndicat, i front uni, au union, CNT, au gouvernement d'exil, au tiji kadha, au kadha, au kadha, au kadha. J'ai pas besoin de tout ça. Et pourtant, kakula Mkomori anivulishio pvanu asijua qui est Kaisi et quelle est sa ligne et quelle est sa position vis-à-vis ya zihaki akao nda zidaiwo na harumwa i positionnement yahe par rapport yo pvwamoja wa masiwa yatru ya Komori. Pvapvo j'appelle. Kapvwasi Mndzuwani atsodjoritiya harumwa mafitsi ya ukari pvale, ile zi groupe zile, risiréfléchisse hule, risirendra kadha na kadha na kadha, à un moment donné, faut arrêter. Je viendrai harumwa prochainement pour apporter clairement des éclaircissements harumwa i faliki zikao nde zitsodjodungao. Parce que tsi mengoni mwa wao ikao watsofikiri amba wasibaki pvanu ta mwisoni, oh, basi ta ritsofanya dje djao, et cetera. Des décisions politiques, on les prend dès maintenant. Nous avons une obligation de réflexion pour évaluer zi échecs zikao nde razessuyer harumwa stratégie ikao nyangu mwandoni. Waswasali ya rako irongoa pvanu karatsaha rakilohana, rimetwa en minorité, harumwa zi groupements za Shindzuani. Parce que harumwa zi groupements za Shindzuani, wami mengoni mwa stratégies zikao nde nakana zo, c'était quoi ? C'était de fédérer les Anjouanais pour l'unité des Anjouanais, pour qu'il ait une seule voix ya Shindzuani, indro défendre ze haki za Shindzuani, harumwa upvamoja wa Komori. Défendre les intérêts d'Anjouan, harumwa dispositif ikao rikana constitution ya Komori pva haki. Iyo légitime wasi wa Ndzuani hwenda nirambie communauté internationale, mba zika zandrisa nde hatru. Leo sidjongia harumwa shina mna pvani, rina haki ridje. Wasalia wantrulo harumwa malambe na uka na complexe mba rohe morongoa iyo pvapvo watsu ambula mba wakutuzi. Il faut arrêter. Tsimwambia ndrongo moja. Imamu Shafi'i rahimahullahu alayhi harongoa, amba nena hika défendre les intérêts, Imamu Shafi'i harongoa, na hika hupvendza i ahali ya mtrume. Nde itsongesa uvula wasalia wafikiri ukamba pvapvo wami Shia mana mi mpvendza Hassan na Hussein, wami mpvendza fulani na fulani na fulani, alors na munhasibu mba ami Shia. Mana iyo tsi lisuala la pvapvo. Na hika leo kaisa imo défendre ze haki za Shindzuani. Pvapvo pvo wantru wasalia lazima wadjambe, ha, pvalo ule mkutuzi mana tsi ndeli ya haki za Shindzuani, harumwa upvamoja wa Komori. Pvapvo ukutuzi, alors dans ce cas-là, namdjuwe ndrongo mtso irongoa. Par contre, je le répète ici, pvusila wo wakutuzi wangina warumia makalima yanu warongoa mba pvapvo tsi wakutuzi mana wo dhailia ze haki za Shindzuani, ndo wantru wamba mba wakutuzi. Wao wakutuzi. Mana ndrongo izi ntrini. Mkutuzi nde warongoa mba tsi nde ze haki za Shindzuani be kasa Ndzuani na Ingazidja na Imwali, ya kavanu pvamoja. Ipvo rangedze na suala la ukamba ridai na intégrité territoriale yatru ya shisiwa shangina. Pvapvo wo mkutuzi mtru wo. Arudi les mêmes personnes, wo rumilwa harumwa intérêt za wantru wangina. Wo rumilwa harumwa mazisiwa zangina, wadjambe mba, wasurumia ina, et cetera. Moi je dis. Et enfin je termine. Tsikia, harumwa na kovira tsikia kalima likao, lo dungu rongolwa ahlabu na mapoliticiens comoriens, be tsimkia mkini ule nde ni. Lidzina lisini lintawa. Issouf Mohamed Bwana. Afwan. Issouf Mohamed Bwana. Harumwa échange ikao wakaifanya na Agwa. Tsika suala la kodzi suala Mfarantsa, relation na Mfarantsa, au tsidji kadha, au et cetera, et cetera. Tsiwono inamna zitournure na zintrongo zifanyishiao, au et cetera, et cetera. Inamna zintrongo zifanyishiao. Ntsa ndrongo moja. La France est un partenaire. La France est un partenaire des Comores. Et je préfère le dire en français pour être clair, parce qu'à chaque fois que j'aborde la question de la France, j'aime bien être clair pour que quiconque qui m'écoute comprend exactement de quoi il s'agit. La France est un partenaire des Comores, c'est l'ancienne puissance colonisatrice des Comores. Mais depuis la reconnaissance internationale des Comores au niveau des Nations Unies, la France viole l'intégrité territoriale des Comores. Ça, c'est un fait. Elle est plusieurs fois condamnée par le droit international et par les instances internationales. À tel point que le 6 février 1976, la France a dû user de son veto pour bloquer une résolution contraignante. Qu'est-ce qu'une résolution contraignante ? C'est une résolution décidée par le Conseil des Nations Unies et qui, dès lors que cette résolution est validée, alors dans ce cas-là, les Nations Unies peuvent utiliser la force pour aller intervenir dans un terrain quelconque. La France a utilisé son veto sur la question de Mayotte. Alors je le dis clairement ici. Je suis français. J'aime la France. Je défends les intérêts de la France partout où je serai amené à les défendre. Mais je n'accepterai jamais que la France piétine les intérêts de l'État comorien sous le prétexte fallacieux que j'ai la double nationalité. Et encore moins, c'est parce que je veux être un leader politique comorien, donc je me dis toujours que je dois toujours défendre la France, quels que soient ses torts et quelles que soient ses responsabilités vis-à-vis de l'État comorien. Non et non. Un élu français, le président Macron, face à un allié américain, la responsabilité de Macron, c'est de défendre les intérêts de la France. Ça n'empêche pas que la France et les États-Unis peuvent être des alliés, mais tant que les intérêts de la France sont mis à mal par les États-Unis, le devoir de Macron, ou bien le devoir de quiconque ici en France qui est en responsabilité, c'est de défendre d'abord les intérêts de la France. Donc, je veux bien un partenariat Comores, France, mais dans le respect des obligations étatiques de chaque État vis-à-vis de la souveraineté de chaque nation. Ça, c'est le plus important. Et on n'est pas obligé de se dire que si on n'est pas d'accord avec la France, forcément, on doit être d'accord avec la Russie. Vous savez, les cruautés de la Russie de l'autre côté de l'Ukraine. C'est pas ça. Il y a des pays en Afrique comme le Djibouti qui a signé des accords de partenariat militaire avec des puissances opposantes, des Américains, des Français, des Chinois, au nom de leurs intérêts. La seule chose qui intéresse un élu comorien ou un responsable politique comorien, c'est la défense des intérêts de l'État comorien en priorité. La suite, c'est une option. Il n'y a aucune obligation qui lie les Comores avec la France ou avec les États-Unis, avec l'Israël, avec n'importe quel pays du monde. C'est au nom des intérêts de l'État comorien. Tant que vous verrez un responsable politique comorien tergiverser sur le positionnement, oui, parce que la France, oui, et cetera, et cetera, faut demander des clarifications. Nous avons une obligation de défendre les intérêts de l'État comorien. Nous avons une obligation, moi en tant que Français, de défendre les intérêts de la France. Je ferai tout pour privilégier aussi bien les intérêts de l'État comorien, les intérêts de la France, tant que les intérêts de la France ne piétinent pas le droit des Comores. J'aimerais bien que chaque politicien comorien soit aussi clair sur cette question. Défendre la question des Comores vis-à-vis de la France, ce n'est pas de la propagande, c'est une question de justice et de droit international. Les résolutions qui sont portées, particulièrement la résolution sur le respect des intégrités territoriales et héritées de la colonisation, c'est une responsabilité, c'est une résolution portée par la France. Et c'est elle-même qui la piétine. Donc, je suis un pragmatique. Je sais que nous avons un différend diplomatique avec la France, l'État comorien a un différend diplomatique avec la France. Mais je sais qu'on peut aussi trouver une solution si on fait preuve d'un pragmatisme. Le seul souci qui se pose dans cette question, c'est quoi ? C'est qu'il y a d'abord un déni sur la responsabilité de l'existence du problème. Si la France reconnaît qu'il y a un problème entre les Comores et la France au sujet de l'île comorienne de Mayotte, de l'autre côté de Mayotte, les Mahorais font semblant de ne pas comprendre qu'il y a un problème. Ils disent non, on n'a pas de problème. Ça fait 48 ans que vous avez des problèmes. Ça fait 48 ans que les Comores revendiquent Mayotte. Ça fait 48 ans que les Mahorais, vous voulez à ce que la France vous reconnaisse comme étant des vrais Français, mais c'est pas le cas. La preuve, en 2015, la France a signé des accords sur ce qu'on appelle les Jeux des îles de l'océan Indien, en 2015, parce que la France voulait, avec la pression de Mayotte, Mayotte voulait participer à ces élections, à ces Jeux. La France a demandé l'adhésion de Mayotte. On a accepté sur la charte des Jeux que Mayotte peut participer avec deux conditions. Elle n'a pas le droit de porter le drapeau français et de chanter l'hymne national français. C'est l'État français qui a signé ces accords. Je le dis à des frères et sœurs mahorais. Je ne l'invente pas. Il faut aller regarder. Ça, c'est la plus grande des humiliations à partir du moment où l'État français accepte de signer un document en disant oui, je veux que Mayotte participe, mais j'accepte aussi que Mayotte ne participe pas, participe, mais Mayotte n'a pas le droit de faire ceci, et cetera. Et tant mieux parce que l'État comorien n'est pas d'accord. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire que si j'étais mahorais dans ce cas-là, il y avait deux choses. Soit la France reconnaît que Mayotte est française, alors dans ce cas-là, Mayotte ne participe pas, parce que Mayotte ne doit pas accepter l'humiliation. Et même les Mahorais ne devaient pas accepter cette situation-là. Soit les Mahorais, vous acceptez d'y aller parce que vous n'allez pas chanter, pas pour aller faire un forcing, mais d'accepter, effectivement, il y a un problème. Alors dans ce cas-là, discutons entre nous, entre enfants de ces îles, pour essayer de trouver une solution. Quelle que soit l'issue, quel que soit le sort, mais nous serons en situation et en mesure de discuter. Sur cette dernière partie, je m'adresse particulièrement aux Mahorais. Je leur dis une chose, parce qu'il y a des Mahorais, il y a des frères mahorais et sœurs qui, le plus souvent, m'insultent parce que je prends une position, je défends l'intégrité territoriale des Comores. Je vous dis juste une chose. Jusqu'aujourd'hui, ce n'est pas les Nations Unies. J'entends des gens, ils disent, on s'en fiche des Nations Unies. Mais je voudrais juste vous rappeler une chose. C'est parce qu'il y a les Nations Unies que la France arrive, par l'entremise de son veto, de se maintenir à Mayotte. Parce que si la France n'était pas membre de la communauté internationale, si la France n'était pas membre de la, comment dirais-je, n'était pas membre du Conseil de sécurité, alors je vous le jure, la question de Mayotte serait réglée. Parce que la seule chose qui oblige la France, qui donne avantage à la France, c'est son droit de veto pour arrêter une résolution contraignante du Conseil de sécurité. La deuxième chose, c'est quoi ? C'est la lâcheté des autorités comoriennes, politiques comoriennes. Parce que les autorités politiques comoriennes font semblant à chaque fois d'arranger la situation de la France sur cette question de Mayotte. Aller négocier là où le droit international nous donne une force de dire, oh, finalement, on retire le dossier pour aller discuter de l'autre côté. Ça n'a aucun sens. L'Union européenne qui condamne de l'autre côté. En 2014, l'Union européenne condamne l'intervention criminelle de la Russie au niveau de l'Ukraine. Mais au même moment, l'Union européenne reconnaît que Mayotte est une zone périphérique de l'Union européenne. Or, cette question, au niveau de cette question-là, tous les États de l'Union européenne ont voté la résolution des Nations Unies qui reconnaît l'État comorien dans l'ensemble des îles. Si un État comorien avait au moins un minimum de dignité, ça serait directement de saisir la Cour européenne du droit pour demander à ce que cet acte soit annulé. Parce que c'est une agression également qui a les mêmes conséquences que ce qui se passe de l'autre côté de l'Ukraine. Je dis aux frères mahorais et aux sœurs mahoraises, je suis disponible à discuter avec qui que ce soit dans un média mahorais. Il suffit juste de me prévenir que de tel mois, je payerai même mon billet pour venir à Mayotte faire ce débat avec qui que ce soit. Parce qu'il y a quelque chose de très important à comprendre. C'est que tous les responsables politiques des Comores ne seront pas des marionnettes de la France. Un jour ou l'autre, il est possible qu'il peut y avoir un régime qui n'est pas d'accord avec la France et qui peuvent s'allier les services d'une autre puissance, amie ou pas de la France, pour la défense de ses intérêts égoïstes. On l'a vu. Les États-Unis et les Britanniques sont les alliés de la France. Mais lorsqu'il a fallu chiper le marché des Australiens, des, comment on appelle ça, des sous-marins, ils se sont pas posé la question que c'est la France un allié. Ils ont défendu leurs intérêts. Donc, il est possible que les Comores peuvent signer des accords avec un État qui est un État allié de la France, mais qui défend ses intérêts. Ça peut être les Américains, ça peut être les Anglais, ça peut être, ou même un autre État qui n'est pas ami de la France. Où est le problème ? C'est un État souverain. Un État souverain doit défendre ses intérêts. Et il doit défendre ses intérêts en fonction de ce qui se passe, de ses intérêts. Et le risque, c'est quoi ? Et là, je m'adresse à mes frères et sœurs mahorais. Le risque, c'est de voir demain, de l'autre côté des Comores, arriver un régime déterminé, patriote, qui dit : « Je ne vais plus négocier avec la France, je vais m'associer les services d'une autre puissance, qu'ils soient américains, britanniques, chinois, peu importe, pour défendre ses intérêts et de dire : je vais faire l'exploration du pétrole en fonction de la zone exclusive économique de la région. » Ça veut dire quoi ? Ça veut dire que les 40 blocs, que ces 40 blocs se situent au niveau de Mtsamboro ou de l'autre côté de Mitsamihuli, ils considèrent que c'est la zone exclusive de l'État comorien. Et à partir de ce moment-là, quel est le risque ? Le risque serait de voir deux puissances interposées. La France qui défend Mayotte et une autre puissance qui est alliée des Comores s'affronter sur cette question-là au nom de leurs intérêts égoïstes. Parce qu'on sait très bien que le gaz et le pétrole, c'est des enjeux majeurs pour les États et surtout dans le monde, dans les projections futures. Jusqu'en 2050, qu'il va y avoir un fléchissement pour le gaz, je l'avais expliqué la dernière fois, mais il y a un intérêt sur l'énergie. Donc il y a des États, il y a des puissances, ça peut être l'Inde, ça peut être n'importe quelle puissance, qui verrait une importance dans tout ça. Et de se dire, oui, voilà, je vais m'allier les services d'un tel, tel État pour aller explorer ça. Est-ce que vous croyez réellement, mes frères et sœurs de Mayotte, que en disant ceci, on est en train de divaguer ? Mais c'est une réalité, c'est un risque. J'invite celles et ceux qui m'insultent parce que je prends la parole sur la question de Mayotte, je leur invite de lire les publications sur les zones, comment, sur la géopolitique de la stratégie de l'océan Indien, pour s'apercevoir qu'il y a un risque frontal tant que si un jour il s'avère qu'un autre régime politique aux Comores ne s'entend pas, ne joue pas cette lâcheté avec les Français. Donc, voilà la question. C'est toujours comme ça. Vous vous mêlez de la question de Mayotte, vous vous mêlez de ceci, vous vous mêlez de cela. À Mayotte, on a décidé de ne plus jamais poser les vraies questions. On leur dit, vous allez rentrer dans la commission de l'océan Indien. Madame la députée Estelle Youssouffa a fait des agitations au niveau de l'Assemblée nationale en disant, oui, on va pas renouveler. Parce que c'était quoi ? C'était un renouvellement d'un dossier. C'est-à-dire, on a signé les accords de Victoria. Je m'arrête là-dessus. Les accords de Victoria, ce sont les accords qui ont été signés en 1984 pour la création de la Commission de l'océan Indien. À l'époque, c'était les Seychelles, Madagascar et Maurice. Et deux années plus tard, les Comores ont voulu y adhérer et la Réunion. Mais comme il s'agit des États insulaires, la Réunion ne peut pas adhérer. Il faut que ça soit parrainé par la France. C'est pour cela que la France se retrouve membre de cette commission. Depuis 1984, que ces accords existent. Il se trouve que les années passées, la Commission de l'océan Indien intervient dans des domaines qui ne sont pas clairement circonscrits dans le statut des accords. Alors, lorsque la commission était dirigée par le secrétaire général, un Comorien, en l'occurrence Bolero, il y a eu une réflexion pour essayer d'améliorer les textes, pour essayer de les cadrer en fonction de la réalité du moment. C'est-à-dire qu'il y a des champs d'intervention auxquels la commission intervient, mais ce champ-là n'est pas limité, ne rentre pas dans le cadre des statuts. Et c'est en ce moment-là qu'on a décidé de faire de ces accords, de nouveaux accords qui seront signés et rajouter quelques éléments pour couvrir ensemble, pour faire en sorte que toutes les interventions soient statutairement couvertes. Et c'est en ce moment-là qu'il fallait que tous les États signent ce renouvellement, ce nouveau texte. Et la loi dit clairement, le statut dit quoi ? Cette nouvelle charte rentrera en exercice une fois qu'elle sera signée par l'ensemble des États. Donc, la France, par la pression, le Sénat l'avait validé. Au niveau du Sénat, le Sénat avait validé ce document. Mais c'est au niveau de l'Assemblée nationale, avec les agitations, avec tout ce qu'on connaît comme les extrémismes qui sont là-bas, et cetera, et cetera, ils ont fini par dire non, on va pas le faire parce que on aimerait que Mayotte soit intégrée, et cetera. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire tout simplement, ça ne change rien. On n'appliquera pas la nouvelle version, mais l'ancienne version sera toujours légale. Et ça, c'est au détriment de Mayotte, parce qu'il y a des chartes, et notamment la convention, ce qu'on appelle les accords de Moroni, qui ont intégré un dispositif comme quoi, si en cas de pandémie ou en cas de crise quelconque, et cetera, on peut associer et discuter avec, ou même donner des financements avec l'île, les îles de l'archipel, y compris Mayotte, pour essayer, parce qu'il y a certaines choses qu'il faut les juguler en travaillant en concertation. Ce sont des dispositions qu'il fallait les intégrer. Mais maintenant, si on ne renouvelle pas ce document-là, ça veut dire que ces dispositions, on peut ne pas les respecter. Et ce qui se passe, c'est quoi ? Aujourd'hui, on dit aux Mahorais, on fait tout pour que vous soyez membre de la Commission de l'océan Indien. Mais aucun Mahorais n'ait le courage de poser la question suivante. Expliquez-nous comment on peut adhérer, puisque dans cet accord, l'accord de Victoria de 1984 et même l'accord renouvelé, si jamais d'aventure la France la valide, l'article 3 précise que toute nouvelle adhésion doit être validée, votée à l'unanimité. Ça veut dire que l'État comorien doit voter pour l'acceptation, pour que Mayotte entre. Mais aucun Mahorais ne pose cette question. Ce sont des questions légitimes. Vous êtes en train de nous dire qu'on peut, vous faites tout pour qu'on rentre, pour qu'on soit membre. Alors, on aimerait bien comprendre comment on peut être membre, alors qu'il y a un État en face qui a un différend diplomatique avec vous et qui fait tout pour que nous, nous ne soyons pas membres de cette commission. Et pourtant, l'article 3 du statut de Victoria précise très bien que toute nouvelle adhésion doit être validée par l'ensemble à l'unanimité des membres, c'est-à-dire les cinq, y compris les Comores. J'aimerais bien au moins qu'il y ait un Mahorais courageux qui pose cette question à Estelle, à Mansour, au ministre, comme au ministre qui défile à Mayotte pour leur dire oui, on fait tout, et cetera, et cetera. Et de leur dire, parce que cette adhésion ne sera effective que par un acte de lâcheté de l'autre côté des Comores. Et comme il y a un lâche qui est là-bas qui s'appelle Azali, qui accepte le plus souvent de jouer tous les coups tordus contre l'État comorien, peut-être. Mais dans ce cas-là, je le dis et je le répète, Mayotte ne sera pas membre de la commission tant que les Comores ne votent pas pour ça, à moins que les statuts seront changés. Ça, c'est une autre chose. Et enfin, et je termine là-dessus, tant que l'État comorien, parce que le plus souvent j'entends, oui, la Tanzanie a fait ceci, il a signé des accords avec Mayotte, et cetera, et cetera. C'est pas normal, c'est un État ami. Oui, Madagascar a fait. C'est des États. Tant que l'État comorien ne se respecte pas vis-à-vis de la France par rapport à cette position de la question de Mayotte, pourquoi les autres pays doivent se gêner ? Donc, pour qu'on soit respecté, il faut d'abord que charité bien ordonnée commence par soi-même. Il faut d'abord que ce soit l'État comorien qui essaie d'être cohérent et d'engager une politique de cohérence et une politique claire sur cette question avant de vouloir demander pourquoi tel pays agit comme ça ou comme ci, et cetera, et cetera. Voilà. J'en termine là-dessus et je renouvelle encore ma disponibilité pour quiconque qui souhaite débattre avec moi sur cette question. Je suis disponible. Et s'il y a lieu, je ferai même le déplacement pour venir à Mayotte, discuter dans des chaînes de médias avec l'ensemble du plateau qui sera là. Je paierai de moi-même mon billet. Il suffit juste de m'informer un mois avant ou 2 mois avant pour que je puisse m'organiser en fonction de mes plannings de travail. pour pouvoir venir discuter sur ce sujet-là. Parce que wa Maore ntsimwambia ntrongo ndzima shikomori. Wandzuwani warongoa amba bala ishuka lo kalidjimkiri. Suku pvutso dja uba harimwa izo niyo pvao amba pvwa mapuissance zangamidzanao ziremanao bunduki mana wasuwani ya ligashi la makomorien. Wasi rontsi pia nde rilo en difficulté, mana wasi nde rilo mafukara masikini mafudjifiya harimwa izo niyo. Wanyu mwa hairi rahana makomorien wa masiwa salia. Be wanyu nadjo muna haja na ligashi lilo lilo pvapvo. Ligashi lilo lilio bavuni pvapvo, lilio a Mozambique, i bloc ya Area 4, i se rapporte ya Mozambique 100 millions de dollars par an. Le budget national aux Comores, i recette nationale zingi ya Comores yo 55 milliards za shikomori. Ça fait de l'ordre de 89 millions de dollars, d'euros. Mayotte a besoin aussi de cette manne. Anjouan, Mwali, la Grande Comore, on a tous besoin de ça. Parce que raikiri na rohara rontsi pia ra mafukara nao, Mayotte imo avancé. Parce que la France a pu rattraper certaines choses zikao akaza abandonné nyangu hale. Aza rattraper. Est-ce que vous trouvez normal que marisangaliana na lini na hoingana na ufanyana, ta suku pvudjo futi heba, liri shuki rontsi pia, harimwa lo avulo pvapvo? Halo muonao, wantru wapashia kwasa kwasa wa déverser yao Maore. Mana wasitawa makafa ya ngina na ngina. Nde hali ilio mbapvo ye modjo ngia bala nkondro na ntrini fana udhu bila meshari dhaka mwezi ngulo arla ni shari. Litsore impact rontsi pia. Pvapvo, raikiri na roharaya, leçon moja nde nrambia nayo. Farantsa pvanu, en Europe, wananyangu walio wa Maore. Europe pvanu. L'Allemagne avait fait un carnage. Les guerres les plus barbares, les cruautés les plus inhumaines, zifanyishiha nde Europe pvanu. Sibabu ya zi crise za peu, kado hutia wantru harumwa furu za gazi, kado ufanya wantru pia zitrongo za kufanyishiha pvanu. Be, kabla ya hurégler zi problème zo, za ukamba risiengana na rifanye kadha, wadja meme lazimu faut qu'il y ait de la coopération. Fanyisha coopération économique d'abord. Kade coopération acier, na charbon, ijo zi évoluer, ta rwaswili harumwa zi djarada zindji de pvanu. Donc ça veut dire quoi ? Ça veut dire que tous les problèmes que nous avons, on peut commencer à les atténuer avec une coopération économique. Réfléchir l'avenir ya masiwa yayo, quels que soient les différends que nous avons, quel que soit le statut que chacun a actuellement, parce que le problème, il est là. Rina problème harumwa masiwa yayo. Problème, il est là. Karishindru izima ka karaelewana. Tant que karaelewana, problème itsoka. Be pvwa zilo mba ritsodjo rafikiana nazo, peut-être za handrisa, zitsodjo ziledjeze mkanda harumwa masuala yangina. Tarishinde ripare pengele, ishidja kamba ndezi ajali ndezi tsorikuntrao, be zi hairi ta zahika ta ligashi lolo mba nyomo Mozambique, Tanzanie. Na mwangalie, libavu latru pia. Tanzania andrisa, Kenya andrisa, Mozambique andrisa, wasi tu nde rabaki, Komori. Tsikia ta wa Maore warongoa zo ntrambo. Pvwa mtru, mwana wa député, ancien député mbushi, mzungu tio. Akwangia mazondra mkavasta gashi Komori. Tout ça, c'est quoi ? Ça apporte quoi ? Ça apporte quoi ? Alors que les données sont là, et cetera, et cetera. Leo zi baril za ligashi lilo Komori. Harumwa zo zikao nde bloc 36 et 37. Zo nde zi bloc zikao zi testé wa karibu na zi bloc za Mozambique. I capacité ya baril ilio ya Komori alio nayo pvapvo, c'est 13 milliards de barils de pétrole. Le Qatar, qui gagne beaucoup plus sa marge harumwa gaz. En pétrole, ana réserve zahe zo 25 milliards de barils. Komori bloc mbili tu, 36 ne 37 mkini pvale. Zina déjà capacité ya 13 milliards de barils à exploiter. Usidjise zi bloc zangina parce que harumwa izo ni exclusif ya Komori yo ndzima, ça veut dire na irongoa Komori yo ndzima, masiwa yontsi pia, yangu andrisa Shitswani Mtsamboro ta waswili Mtsamihuli, zo 40 bloc zikao kakula bloc ina 6000 kilomètres carrés, za lazimu zi exploitewa. Est-ce que mfikiri mba ligashi lilo wazungu na wadjeni wangina watsopvendza meso wali na funshe? Be wasi wa Komori na masiwa mararu na Maore, nde lazimu rumane, ta mwisoni pvungiye maondo na mashaka, ufukara watru nde wowo, mana wanyu mwa mafukara kiasi kiasi, 77% wa harumwa pauvreté, mais pauvreté yanyu ilo pvapvo, c'est une richesse pour ceux qui sont aux Comores parce que ils vivent encore mal, rahana nyi wangina, et cetera. Non. Pvanu ta zini kone mwambiani pvamba Mayotte ya shikomori. Kafutsi mtru amwambiani mba Mayotte ya shikomori, pvao lazimu iregee meso, au isiregee meso, au iregee kadha, au irendeni. Nde wantru ukubaliana i principe ya ukamba reconnaissons mba y a un différend et réfléchir ensemble sur l'avenir, notamment comment réfléchir ensemble, harumwa nafungu zikao nde zilo harumwa libavu lilo pvapvo. Pvao wangina walo mbao djivo ulidza, tujua djo lidze, siku watsoka tayari pour les arguments, so walinda kamwe ngwapvendze. Asante, shukran.